Akasvani Imphal Ngangom Kiran Pau Pajari Ahan Badamaru Pau. Anobo Mukhyamantri Oigedaba Miyoi Hojik Pau Laptop Pangamdre Sambit Patra Ngasi New Delhi da Hallagani Haidi. Rajya Chief Secretary Prasant Kumar Singh na Imphal Smart City Mission gi makhada paikaliba project sing Satuni Yangsin Kre Amasung. Kuntranipan Suba National Games ta Manipur na sana gi takaman tarahumdoi, lupa gi tarahumdoi, sengjeng gi taramapan puna takaman nifumanga phangdona nipan suba mapamda lairi. Rajya ki Mukhyamantri Aramba Nongthamun Biren Singh na Nomaijing Numitta Mukhyamantri Pham Thadokraba Matung Hojik Phawbada Manipur gi Anabu Mukhyamantri Kanana Oigedagi Haibadu Chapchana Khangba Ngamdri. Ngarangsu BJP gi North East in Charge Sambit Patrana BJP NPF amasung NPP gi MLA kharaga unaduna wari sanaraba matungda Rajyapal Ajay Kumar Bhalaga su unaki. Akasvani Imphal thajaba yawa phamdagi phango pauna hai Sri Sambit Patra ngasi New Delhi da hallagani. Tongan political analyst singi mot matung inna anubu Mukhyamantri ogedaba miyoi laptop pangamdrabadi ngasi rajya sida president rule thamlaklaba yai adubu thamlakpa yai hariba president rule asi suspended animation oiraba yai hairi. Rajya Chief Secretary Prasant Kumar Singh na Imphal Smart City Mission gi makhada paikaliba project sing ngarang chatuna yangsin kre khongchet aduda mahut Imphal Smart City PDA NPIC BEL amasung PWD gi makok thongba official sing suloina ki. Imphal Smart City Limited ki chairman suwariba Chief Secretary na hojik paikaliba project sing apiba matam gi manungda matam sana loisinanaba mari lenaba official sing da khangan ki. Chief Secretary na Sanjan Thongdagi Minuthong Phawbugi Imphal Turel gi nongpok thangba saruk ta sengwat liba lambi Kangla gi nongpok thongdagi Ananda Singh Academy tab lambi Mantri Pukhi da sengwat liba Integrated Command and Control Center Second MR Gate Manakta Sagaliba ICCC gi building Kangla gi nongpok thongdagi Minuthong Phawbugi marakta Imphal Turen gi nongchup thangmutorman sengwat pagi anishiba tangkak Thangal lambi shemba amasung Ima Kethel gi basement parking sengwat pagi thabak sing yangsin ki. Mari lenaba official singna sayul khuding gi thabak singa sigi progress report pikalakna basu Chief Secretary na khangan ki. Project singa si thu na loisin na bahona bada darkar leba mateng khurimak pangani hanasu mahakna thajaba piki. Safer Internet Day haibasida nomgyoi ba workshop amangarang Thobal gi Deputy Commissioner gi Office Complex gi Election Counting Hall pangthokre workshop adu District Administration Thobal amasung National Informatics Center Thobal District Unit na punna sinduna pangthokibani ngarang pangthokiba workshop adu Together for a Better Internet haiba thimda yubha moiduna miyamna matau karamna niyam chumna internet sijinagadagi haibasigi matangda bhab taminabagi panamda pangthokpani. International Day of Women's and Girls in Science haiba hiramda Assam Rifles na sinduna Moregi All Community Welfare School da ngarang science competition ama pangthokre Assam Rifles ki paun hai competition asi nupi masa singda science technology engineering amasung mathematics ki waklon sing hena fauna nabagi pandamda pangthokpani competition adu da mahiroi sohum humputra mangana athoi ahen tanaki amoromna Assam Rifles na Ukrul Jilla gi Kachai village da basketball court ma saduna sangakre masi mapamadu gi miyosing masamu phana thamnana bagi wakalonda sengwatpani hari sangabagi thormada da mapamadu gi miyamgi natke bajago isegi thorum singsu pangthokki hairi. Surasanpur Jilla da lambi gi khulongthib thodok sing hanthana bagi panamda District Administration na sinduna ngarang tuibong da leiba mini secretariat conference hall da District Road Safety Committee gi mipamama pangthokre mipamaduna lambi gi khudongthib thodok sing hanthana nabagi matangda su miyambu wakal tahan bagi thoram hena pak songna pangthoknaba masung section thorang sing lokhana bagi matangda khanaki. Jilla asigi Deputy Commissioner Dharun Kumar Sabapati oiduna pangthokiba mipamaduna lambi satpagi chana kanglon sing ngakna satuna lambi gi khudongthib thodok sing hanthana naba wafung kaya su phongdoknaki. Thormoduda Surasanpur SP amasung makok thongba official kaya sarukya ki. Prasar Bharati ki Chief Executive Officer Gaurav Dwivedi nangarang Mumbai da Akasvani amasung Doordarshan ki official singa mipamama pangthoktuna tongan wapung kaya khanakre. Mipamaduda Akasvani amasung Doordarshan na sandokliba tongan ba thorum sing hanna yangsin ke amasung ataba amasung ayeng basing pungning sing chinba yaba thorum sing puthokna ba khanghan ki. Mizoram da Village and Local Council gi members sing khananaba vote thadana ba hojik ngaki mamang ayuk pung 3 tagi haukre nungthil pung 3 phawba vote thadana gani
Mikhal asida Village Council sangwa nifu mari masung local council chama taramathogi members sing khangani. Village Council goina punna voter lak mari lising kunthra taret henmana Mikhal asigi damuk bot thadnari. Local Council goina voter lak ani lising mari pumunga henmana bot thadnari. Bot masing asi numidang pung taret tagi thiba hogani. Assam Rifles na Mizoram dagi Malemgi Kaithala lupa koti ama lak maripu mari rongi mamal oigedaba heroin number 4 fare Assam Rifles na Mizoram police ka khusam naraga Mizoram ki tongan mafam ani da sat auction check tawbuda Myanmar masa ani dagi polam singa du phagat khibani hairi tabiriyo pawasi Akasbani Imphal dagini Uttarakhand sathari bukuntrani pansuba National Games to Manipur na sana gi takaman tarahumdoi lupa gi tarahumdoi sangjang gi taramapan punna takaman ni phumunga phangduna nipan suba mafam da leiri Games asigi ngarang taramangani chanba nimitta Manipur na judo masana da sangjang gi takaman ani lauki Games asida Manipur team na oiriba phibam amasung oirakpa yaba phibam singi matangda Akasbani Imphal pawdum naduna Chief Dimission Moirang Tem Raj Chandrana asumna phongdokli Manipur ki team na 30 suba National Game Uttarakhand chathriba sida saugyabada si fawda riba position si ekoi gold tora hundo silver tora hundo emusung bronze rampan phangaga punna 45 medal phangaga ekoi nipan suba position de leri ngarang si judo digi ekoi na asai am tawni du bronze ani khatamo phange asi si kanoi kayaking teri hebam bapam duda ekoi gi ban khara saru yagani madu digi so koi medal khara sa tawi he na sa tawba amana gymnastics si koi medal mari gumba pangadra hedna iban mari si finance changi koi finance changi basi ngasi sanadoribni alo koina gold phangbiradi hedna kon daikana khoram jari mayam punamak Manipur team nungsibiu support tobiu isor khoram biu koi gi Manipur ki team ki position phagana ko dokta aina Uttarakhand ki su mayam punapu koi khoram jari Maldives Parliament ki mihut kangbo manangarang Lok Sabha gi Adhyaksha Om Birla ga unakre Maldives ki mihut kangbo du People's Majlis of Maldives ki Adhyaksha Abdul Nalusing Laki unabaduda Om Birla na hai Maldives asi Bharat ki sahisa ki adagi Nat Kala Sanskriti Sel thuma madila loti kamari lena duna lakli ngasi phongo pause sing maro pause ngidam haujik Naorem Victor leire Victor Thagachari Kiran Sambit Patrana Rajapal unakhiba Manipur da suspended animation thamlakpa yai haiba pauna ngasi Imphal da fongnariba pauche ayambagi maroiba pau oina fongli BJP gi North East in charge Sambit Patrana luchingduna governor ga unakre governor na Manipur Assembly animated suspension thamlaba yai haiba pau Manipur News ki ahanba headline tawri pau asimak Ichel Express Naharul gi thodang Huyenlan pau Morning Bell amasung Sanalaibak pauche gi ahanba headline tawri Pawasiga mari lenana Raj Bhavan da suspended animation gi recommend tawkhrabra tha taruk kanarabasu assembly muthatpagi wafam leite haiba paw Sangai Express Manipuri edition gi ahanba headline tawri Manipur merger agreement chapchana implement tawnaba MP Sana Jawbana parliament ta taksin khre haiba paw Ichel Express gi ani suba headline tawri Pawasi Manipur News Imphal Free Press amasung Naharol gi thodang dasu ani suba headline tawri Rajya sida Rajniti ki charang na balairi haiba paw Manipur Mail gi ahanba headline tawri Center na Manipur da yengliba mityang asi khangba da wai haina Congress luchingba Okram Ibobi na phongdokiba wafam Sangai Express English edition gi ahanba headline tawri Pambi dagi mahaw amadi manam lokthoknaba machine mai pakna puthokle haiba paw Sanalaibak pauchegi anchor kalam da phongli Kangpokpi gi jila da popi pambi sing yanthat khre sang ani mai thadokre haiba paw Ichel Express ki ahan balamai da phongli Malem ngan ba mihat ka mari leinana semkhiba JSC na lengak ta pungkun mari gi matam thakre haiba paw Naharol gi thodang gi anchor kalam da phongli Miyam pumnamak ing tapna leibiu amasung toknga thajabiganu haina Chief Secretary Prasant Kumar Singh na phongdokhiba wafam Huyenlan paw gi ahan balamai da phongli Hills Hornbill Express ta ansam na nagata ba mafam sing da border fencing amasung FMR chatna hanbada yaning da phongdokhibagi paw ahanba headline tawri Kiran Thagachari Victor aroi bada maroyo paw amuhanna Anobu Mukhyamantri oigedaba miyoi hojik phawbu laptop pangamdri Sambit Patra ngasi New Delhi da hallagani hairi Rajya Chief Secretary Prasant Kumar Singh na Imphal Smart City Mission gi makhada paikaliba project sing chatuna yangsin krai amasung Kuntranipan Suba National Games ta Manipur sana gi takaman tarahumdoi lupa gi tarahumdoi sangjang gi taramapan punna takaman nifu manga phangduna nipan suba mafam da leiri paw loi jare